weliandi pahpahn pwihn kan de weliandi en Pohnpei. Oh kasalehda tohtohn sapwellimatail kaudok. Ahi pil pwehki ansou ahi pil men patehngete sakarada kan me sangehr menseng kapw marain rahnwet leledo ansou kiset. Ei tungoal wahu doke keidi lapalap koaros en nan mwomwohdiso. Wauneki oh lapalap kan nan pelien tiahk, lapalap kan nan government, ahpw mehlel kitail koaros me ahneki kanengamah tohnmeteiki ansou oh iang kanekehla sapwellimatail kaudok kaping en ansou. Tohtohn sapwellimatail kaudok en kaping. Kuriamweikihla pwehki wadawado tepda nin tapi. A ansou wet malaulaulahr. Kumwail ketin kupwure oh wadawad ni keneinei. Mihmi ni towe aramas 545. Palilaud mwein ketlahr de patohlahr ni mehla. Pil pahn weliandi president oh pahpahn pwihn kan oh wia de tapiada at tungoal kaping kalahngan doke mehlel irail kaunen mwahnakapw peinakapw de tohn mwomwohdiso unsek, CE en mwomwohdiso unsek. Pwehki sapwellimamwail kupwur kalahngan me elehda pweidahn sapwellimatail pidek en Nopempe nan pahr wet, 2016. I pahn tapiada mwein menseng ah lakapw ah. Oh pil pakairki irail kan me pahn pwukoa nan sapwellimatail sarawien kapakap kuloak 8 ni menseng en lakapw. Iei mwomwohdisohn Dien oh mwomwohdisohn Palikir. Oh luhk pil doke mwomwohdiso koaros kitail en ketpene, patopene oh iang towehda kaudok wet. A kaidehn mwomwohdiso riauwohte me pahn pekpek ni karakarahk. Pwehn kairala pakair mie pwuhk ieu oh kilahs ieu me dierek, kilahs dierek likin imwen. A mehmen me sapwellime de tungoal, a iet kilahso, ma sohte pato de ket met, a e pahn patodiong nan ohpis. Pwuhk ieu me pil dierek pohn sehr kan, a pwuhk wet me nting ni kilie pwuken koul en Pohnpei. Mwein mehn Pohnpei. Eri ma re sohte pahn pwokada, a mehn kis pahn wahda pwokada. Pwuhk wet pil pahn patehng kilahs et oh patodiong nan ohpis. Oh kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie.